Teletuit Post. Nacional. A Ayuso le juega una mala pasada al inconsciente y admite en directo que ella es la responsable de las residencias de la Comunidad de Madrid. En Génova 13 están muy preocupados y hay rumores de que están planteándose destituirla o nombrarla presidenta vitalicia del PP. Medio ambiente. El Tribunal Supremo anula la supresión de Madrid Central. El alcalde de Madrid, Martínez Almeida, aplaude la sentencia. Es una buena noticia. Madrid Central es una idea del PP y llevamos años aplicándola. Sociedad. Dentro de las celebraciones por la Semana del Orgullo Gay, Correos ha pintado sus buzones y furgonetas de reparto con la bandera LGTBI. Ante las quejas de algunos usuarios, Correos se plantea sacar un sello con el lema «No es una bandera arcoíris, es un detector de gilipollas». Música. Pablo Alborán declara en su cuenta de Instagram que es gay. El rey emérito le responde «Eso es mentira. El único gay que hay en España es mi hijo Felipe». Internacional. La CIA desclasifica unos documentos de la investigación de los GAL en los que llegan a la conclusión de que el famoso señor X es Felipe González. Dentro de 40 años desclasificarán la investigación sobre los papeles de Bárcenas y por fin descubriremos quién es el famoso M. Rajoy. Obituario. Esta semana han fallecido Rosa María Sardá, Carlos Ruiz Zafón y el actor que daba vida a Bilbo Bolsón, Ian Holmes. Loquillo está devastado. Ninguno de los tres tenía un autógrafo suyo. Y hasta aquí los Teletuit Post. La semana que viene, como siempre, más y peor. Gúndula, en diferido y en forma de simulación, para Muévete a tu bola.